Dison do hape hamu, Ida, marjuluk? Olo, Ida. Aha iangkon ro, Ida? Dijual hamu do tahe riasmuna on kan, Ida? Olo, Ida. Hujual do rias on. Boha, adong diboto Ida naeng mamborong? Eh, daong, Ida. Ahu do naeng manuhor nian jo bah. Alai sadia sabatang, Ida? Eh, hurimpu nangkin adong diboto Ida naeng mamborong. Molo naeng pangkeonmu do, buat Eda ma buat. Ndang pola mambayar. Ah, masa gratis? Annon gabe ndang tabo hita, Ida. Eh, Ida. Hera halak do iba dibaen hamu, Puang. Hera na dope hita marsitandaan. Buat ma, Ida, buat. Buat ma, Ida, buat. Oh, i do, Ida. Mauliate ma molo songon i, Ida, da. Mauliate ma. Olo, Ida. Buat Eda ma buat. Tor godang buat Eda. Mana tahu nang hurang. Da. Buat ma, Ida, buat. Alai tahe. Naeng tu dia ro pangkeon ni Eda rias i saonari? Eh, Ida. Naeng mangalompa ikan mas do hami, Ida. Bah. Tabo nai hamu. Alai tabo malompa, Ida. Alai annon apala ulu ni sambola. Da. Alai bal ni hata, Ida. Tumben hamu mangalompa ikan mas. Naeng tu dia i? Naeng adong do pestanta, Ida? Eh, Ida marjuluk. Ndang na adong pesta. Jadi naeng tu dia do hamu hape, Ida, maucok mangalompa ikan mas? Eh, ndang diboto Eda dope hape. Hape sakarejo do nian ito Pak Juluk dohot Pak Ucok. Eh, ndang dipaboa ito roha. Daong. Ndang adong dipaboa Pak Juluk tu agia aha, Ida. Ai aha ro, Ida? Na lagi naik jabatan do Pak Ucok di karejona. Hah? Naik jabatan Pak Ucok, Ida? Olo, Ida. Alani do iba na mangalompa ikan mas hami, mambaen syukuran keluarga jo. Oh, i do hape, Ida? Olo, Ida. Antong ndang jadi be rias on, Ida. Ndang jadi, ndang jadi. Ai nga adong hape mamborong on, Ida. Tongkin nai laponna nama on. Na lupa do hape ahu nangkin mandokkon tu Eda. Bah. Boasa gabe songon i, Eda? I do, nga adong hape mamborong on nangkin, na lupa do mandokkon tu Eda. Tu na asing ma jolo ului, Eda. Laho, mulak ma, Eda, laho. Mulak ma, Eda. Bah, Eda. Unang ma songon i, Eda. Hape nangkin buat ma, Eda, inna Eda do. Sada godang pe taho, unang pola mambayar inna Eda do nangkin. Olo, i kan nangkaning do, na so huingot do. Saonari nga beda be. Laho, laho, mulak ma, Eda, laho. Antong molo songon i, Eda, hubayar pe taho. Dia ma jo hubuat di ahu deba da, Eda? Ah, ndang jadi ningku. Molo nga hudokkon sahali daong, ndang ma. Silalap. Laho ma mulak, Eda. Unang be sude hubereng ho. Laho ma, unang be sude hubereng ho. Unang be sude hubereng ho, ah. Laho ma, laho. Antong tole ma, Eda, molo songon i do. Laho ma. Bah, tutu. Naik jabatan Pak Ucok. Berarti naik nama gaji ni annon. Bah, godang nama hape hepeng ni Mak Ucok. Eh, boasa naeng gabe songon i, Eda, marjuluk on? Eh, na iri do naeng imana ibaen na naik jabatan i Pak Ucok. Hape Pak Juluk ndang naik jabatan. Tongkin nai manuhor mobil nama berarti Mak Ucok. Bah, dohot jabuna hape bangunonna na marasada nai tongkin nai, bah. Bah, bah, bah. Hebat na i jo. Bah, tahe hajolmaon on. Tok late do hape rohana molo dapot pasupasu angka tetanggana. Turanna nian las ma rohana. Ah, tahe. Sadia ma naeng annon gaji ni Pak Ucok i sabulan ate? Bah. Tamba ma annon muse simpanan ni Mak Ucok on tiap bulan sian na biasana. Bah, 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 bah. Pusing na jo dibaen halak on jo, bah. Bah. Hebat na i. Bah. Ya, Mang. Ah. Ndang tarjalo anak mas on. Bah. Boha pe ingkon hulului carana. Ingkon sukses do keluarga nami sakeluarga ni Mak Ucok i. Ndang tarjalo anak mas on. Ndang. Mak Ucok. Eda, Mak Ucok. Buka jo pintumuna. Ai aha, Eda, Mak Juluk? Sai manuntuki hamu borngin-borngin. Agia tok gogo-gogo hian muse soaramuna. Ate, Eda, Mak Ucok. Na toho do hamu naeng pasuangkon kareta ni Mak Sorno pe? Eh, hubege baritana saniman naeng hamu inna manuhor. Toho do i? Eda. Antar songon i ma, Eda. Oh. Atok godang hepeng hepengmuna ke? Eh, eda nian. Ndang na laho godang hepeng nami, Eda. Alai songon i ma ni sungkasungka. Eh, boha ho ro, Eda? Ndang na boha nian. Eh, ndang lomo rohangku adong karetamuna. Boh, eh, asing ma hamu, Eda, Mak Juluk. Boha ho ro, ah? Alani aha? Eh, ndang mahua nian. Eh, tor sipataho-taho do hamu naeng manuhor kareta. Antong pasu adong hepengmuna. Eh, ra so binoto songon dia karejo ni Pak Ucok. Marpete-pete do. Pataho-taho ho naeng manuhor kareta. Eda, ndang boi songon i. Masa manjungkali hamu tu halak? Ai kan karejo di PT-PT pe na mansar do goar ni i da. Olo ma. Tor sian dia do hepengmuna ho ro manuruk kareta? Na rimpu eda do songon manuruk karupuk jange nang arga ni kareta i. Sian dia ma do hepeng manuruk i da? Husungkun ma jo eda. Eh? Ai gabe hamu do eda mamboto poro-porongku. Ndang boi songon i da. Olo ma jo tong da. Tor sian dia ma hepengmu ho ro da? Tor ni manuruk kareta ho. Eda. Na baru manarik jula-jula do hami da. Jadi asa adong hape angka ni hepeng i. Ba tu kareta i ma dibaen hami. Alana eda, molo hepeng do sai tiniop-tiop, olo gabe habis, ndang binoto manang tu dia. Jadi tu hamuna ma i. Laho tu dia ma pakeonmuna i? Husungkun ma jo eda. Eda, ba ndang tu aha nimmu kareta. Ba porlu manaruhon angka dakdanak on marsikola. Muse asa boi tong pakeon ni Bapak Ucok laho karejo eda. Asing eda. Ai kan boi do mardalan pat. Unang pola tor hamuna i. Ai maksud na pat pe tong. Pola jolonna karetana i. Jadi halak i annon aha pakeonna? Ah. Ndang diboto didok ho ro. Na lagi porlu do halak i hepeng eda. Hepeng i porlu laho manuruk mobil nasida. Makana eda unang sisongon i. Hah? Aha nimmu eda? Naeng manuruk mobil maksudna? I do eda. Makana unang pala tu halak do karetana i dijual eda. Makana ditawarhon tu hami. Pas muse hami porlu. Ba dioloi hami ma. Tu aha ni maksudna pe ma naeng mobil i ake. Ingkon pola manuruk mobil saonnari i. Don. Ndang tu ahana nimmu mobil. Haru iba na so adong do hepeng niba manuhor mobil. Ima na sisongon i sala do eda songon i da. Ah, kan mardalan pat pe boi do. Unang pola tor hamu karetana i. Sasuda halak i manuruk mobil. Hata-hata ho ni manuruk mobil i. Tu aha ni ma mobil saonnari. Toe ma eda, nga sanga dioloi hami. I hami porlu do kareta eda. Halak i lobi porlu muse mobil. Makana nga dioloi hami. Alana eda, ingkon saling marsiurupan do na mangolu on eda. Eda, ndang diboto ho. Ai so bagak be karetana i. Holan bodina i nama i bagak. Jadi unang pola tor hamuna i. Ah, sip malu i don. Bagak dope. Ai nga dijou Bapak Ucok nangkaningan. Bagak dope tarikanna. Soarana pe mansai halus dope eda. Eda. Na kebetulan bagak do i pas na cobaan ito i. Asa diboto eda da. Molo pas habis miakna ndang mangolu kareta i, asa diboto eda. Ah, i dope nian. Ba goarna pe na habis miak, ba ndang ma mangolu da. Asing eda. Ai hamu pe da molo ndang mangan hamu, tong do ndang mangolu. Ba lam ma kareta. Olo ma jo eda Mak Ucok. Tu hamu manuruk na seken. Simpan ma jo hepengmi. Papungu-pungu ma. Na baru ma haduan buat hamu. Ai toe ma eda. Tuhoron nami do eda. Alana nga dilean mura tu hami eda. Tu hami dilean 6 juta i. Hape pasaran ni kareta sisongon i eda, 7,5 tu 8 juta. Jadi nga mura tu hami eda. Lagian eda, molo sai tiniop-tiop hepeng i, so binoto annon manang tu dia halaoan ni. Muse annon, tor ro do halak an annon laho maminjam. Ai nga tor diboto tong. Adong do ditiop Mak Ucok i hepeng, tor na rohana do eda. I ma. Pokokna i ma eda. Ndang setuju ahu manuruk kareta hamuna. Dohot Mak Sornopi pe ndang setuju ahu manuruk mobil nasida. I ma asa diboto hamu. Ai asing hamu eda. Lomongku do di hepengku. Ba sai gabe purok-purokku do sai diahai hamuna. Muse Mak Sornopi pe lomona di mana? Hepengna do hepeng. Masa gabe sai eda geor. Ai na i do hamu eda. Ala naeng manuruk kareta i hami. Dohot naeng manuruk mobil i Mak Sorno. Hah? Iri. Sorry ye, ndang sanga i. Pokokna ndang setuju ahu manuruk kareta hamuna. Ingot ma i. Titik. Tahe. Eda Mak Jolnok on. Halak an do naeng tamba artana, ba gabe sai imana pusing. Porsik ma i ninna songon ho. Ba tutu. Nga tok do hian ahu ketinggalan sian Mak Ucok an ba. Dohot Mak Sornop an. Halak i nga manuruk kareta. Mak Sornop manuruk mobil. Hape ahu, lalap ma songon on. Inang tahe. Hebat ni jo. Hape anggo gaya di iba so i nama. Hape gia hape so adong. utang di dia-dia. Bursik ma i tahe. Oh, nasib.